Ҫу кунӗсем ҫитрӗҫ. Пурӑнмалли е ӗҫлекен вырӑна уҫӑлтарас тесе чӳречесене час-часах яри уҫма пуҫларӑмӑр. Вӑрӑмтуна е шӑна-ӳпре вӗҫсе ан кӗтӗр тесе кантӑк ҫине сетка та каратпӑр. Ҫакӑ вара нумай чухне инкек патне илсе ҫитерет. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр республикӑра 27 ача чӳречерен ӳкнӗ. Шел пулин те, пӗр ача ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Сусӑрланнисенчен нумайӑшӗ шӑна-ӳпререн карнӑ сетка ҫине тайӑннипе чикеленсе кайнӑ. Кӑҫалхи кӑтартусем те пит савӑнтармаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 18 ача чӳречерен ӳкнӗ.